Madam, misie, bonswar, mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Fineray Dev Virahsawmy inn fer azordi, plizier bann dimoun ki'nn konn li inn rann li omaz, parmi le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Dev, fervan defanser kreol morisien. Enn nouvo kargezon 800 tonn diri rasion livre a STC, Moris fer parti bann premie pei kot Lenn finn lev bann restriksion lor exportasion sa variete diri la. Enn net ameliorasion letan azordi apre de zour lapli, Meteo pe prevwar enn letan grigri wikenn ek deor bann akter dan Lamerik finn aret zot lagrev. Pros, ami ek personalite, don Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, finn rann omaz a Dev Virahsawmy, enn dernie omaz tre pwagnan dan so lakour, bann dimoun ki konn li finn temwagn akote so bann pros. Dev Virahsawmy finn desede merkredi 8 novam, li ti ena 81 an. Lor kestion lapres lor bann propo lider lopozision, Xavier Luc Duval ti intervenir lor enn radio prive konsernan l'Internal Control Audit Report Minister Lasante. Le minis dir ki lodit intern inn fer dan lobzektif amelior bann servis lasante dan Moris. Nou ekout li. Premie komanter ki mo ena pou fer, kan lider de lopozision, Xavier Duval, ou kone, finn bransi enn dokiman di minister, ki lerla li finn poz mwa kestion. Anfet, nou, nou bien kontan. Ou kapav imazine, si nou, nou pa fer enn odit intern, be kisannla pou fer sa pou nou? Lapres? Eski lider lopozision ki bizin vinn fer enn odit? Oubien eski nou bizin aprann li ek piblik? Touletan nou met noumem a size d'enn evaliasion. Meyer mwayin e fason ki ou fer enn evaliasion, se ou fer enn lodit intern. Nou, nou fier kan nou fer lodit intern, parski lodit intern, nou pa vinn la pou pas diber, pou vinn montre ki tou korek siperfisielman. Nou vinn la seriezman pou montre nou mank. Mo donn ou enn lexanp. Si demin ou ena enn loto, abe, si ou pran ou loto, ou al kot mekanisien. Mekanisien dir ou, kone, larou pa korek, moter ena enn ti problem, patin frin ena enn problem. Alor, ki ou fer? Eski si ou al dir sa ou vwazin, ou vwazin bizin ankoler ar ou? Be ou travay sa, ki ou pran ou loto, ou amenn li pou fer enn assessment, pou konn bann problem, e lerla ou pran bann aksion ki bizin. Se sa ki nou fer. Lasante osi bizin fer parey. Si enn dimoun kone ki petet nou an bonn sante, me kan nou fer bann ti depistaz, nou al remarke ki kelke soz pa bon, nou pwa inn ogmante, nou kolesterol inn ogmante. Alor, eski enn lot dimoun, kan ou al kot dokter, lerla dokter la bizin blam ou? Anfet, ou pe fer sa pou ou amelior ou lasante, ou pe fer sa pou fer enn manier ki ou loto roul bien. E enn odit intern, komandite par le minister, se pou trouv le problem. E ki Xavier Duval inn montre piblik, e sirtou le manm de lopozision, finn vinn montre ou ki enn odit intern pe montre sa ki, kouma dir, piblik pa bizin fer konfians lor Minister Lasante, lor le servis de sante. Anfet, nou pe montre piblik ki nou, touletan, nou ena bann mezir ki nou bizin touletan pran. Parski fodre ou trouv bann fay pou ou pran bann mezir. E si noumem nou pe idantifie nou fay, eski se enn pese? Eski se enn problem? Se tou dimoun bizin fer sa. Tou le departman bizin ena enn audit control pou assess le problem e pou nou kapav kontigne ameliore. Alor, pou fer sa, donn sa enn pwin politik. Sirtou konn bien kisannla pe fer sa, pou fer sa, donn enn pwin politik. Sirtou sertenn lapres, mo gagn onte. Se enn laont kan ou pran enn dosie d'enn odit intern, ou fer sa. Langaz kreol morisien ti enn zafer tre inportan pou li, li ti milit pou sa. Dev Virahsawmy finn ale azordi, parmi bann invite, ti ena le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, e li finn tenir a salie lafami. Nou revinn lor sa trist epizod de se matin la. À ce domicile, la rue Docteur Edwin Ithier dan Rose-Hill, boukou dimoun ti vinn rann enn vibran ek dernie omaz a Dev Virahsawmy azordi gramatin. Bann personalite politik ek parlmanter, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ti fer deplasman pou vinn konsol bann manb lafami de sa ansien om politik, lingwis, ekrivin ek observater lasosiete. Bann fineray emouvant marke par bann temwagnaz ek souvenir partaze par bann pros ek kamarad de Dev Virahsawmy, sirtou so bann zanfan. Mo pa kone, mwa, kan nou pa kone ki kantite pou dir twa mersi. Ek tizanfan. So maladi, li sef laba. Lepouz de defin, Loga Virahsawmy, finn tenir a remersie tou bann dimoun ki finn exprim zot soutien a so fami. Mwa, mo pou dir, Dev inn vinn lor later lor enn mision. Li'nn fer tou seki li bizin fer. Li'nn zwenn tou bann dimoun ki li ti bizin zwenn. Li'nn anvi zwenn sertin dimoun, kouma Premie Minis inn vinn get li, inn pas 2 er-d-tan ek li. E Minis Ledikasion inn vini, li ti anvi explik zot so bann proze, li'nn reysi. E mo ti a kontan dir tou sa bann dimoun la osi enn gran mersi. Mo ti zwenn li ena 3 semenn de sela, li ti zwenn le Premie Minis osi. Be mwa, mo souvenir de Dev, seki dabor, li enn gran om. Mo panse enn gran Morisien, ki nou bizin plor so lamor, regret so disparision. Mwa, mo ena boukou memwar. Depi 71, mo'nn konn Dev. Tou kontan li, tou kontan li. Kone, kikenn li kapav ena enn sertenn kiksoz dan li, me li ena enn lot grander dan li ki boukou dimoun pa'nn konn apresie. Nous avons été amis pendant le travail quand il retournait de l'Angleterre. On a été professeurs. Et depuis ça, on est restés des bons amis. J'ai lu beaucoup de ses poèmes, surtout son poème Lit et son palto l'arc-en-ciel. Dev, se enn dimoun ki pou res toultan dan mo leker, hein. Se nou ti enn kamarad e mo ti vinn get li ase souvan. Dev osi, seki mo retenir pou le langaz kreol, pou bann pov, parski enn kantite pa kone, li lager pou bann pov. Se enn dimoun ki ena bon ker. Li, malgre li direk, direk, hein, me se enn kelkenn, se enn gran pert pou Lil Moris. Dev, Loga et moi et mon époux, nous avons grandi nos enfants ensemble. Il a accompli ce qu'il avait à accomplir dans sa vie. Et il part avec l'amour de tout le monde et la reconnaissance aussi de tout le monde. Misie Dev Virahsawmy ti enn gentleman, relizie osi, e li ti bien santimantal, li ti bien pros avek nou. Boukou travay sosial li'nn fer. Ziska li malad osi, li ti pe fer bann kozri, li ti pe koz de bann zafer, bizin plant pie maniok, pie patat. Li ti enn dimoun bien kontan fer bann kiksoz pou dimoun. Inn kit enn bon souvenir avek nou, inn kit enn bon souvenir avek lafami. Dev Virahsawmy ti anefe emet le swe ki sak Morisien met anter enn pie fritie. Se ainsi ki le 20 oktob dernie, MBC ti met anter bann plant an prezans Anoushka, tifi Dev Virahsawmy. Parmi bann dernie volonte ki finn emet par Dev Virahsawmy, sete ki sa bann lapriyer an sanskrit la, zot rezone pandan so fineray. ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम्। ॐ द्यौः शान्तिरन्तरिक्षगुं शान्तिः। Dev Virahsawmy finn akord drwa doter so bann liv, plis ki 4000 dokiman, a Linstiti Kardinal Jean Margéot. Piblik pou kapav konsilte lansam de so bann lev. Dayer, pou kree enn departman sou nom Dev Virahsawmy. Li ti koni kom enn gran defanser lalang kreol e li pou res enn sours dinspirasion pou bann zenerasion fitir. E la MBC prezant so sinpati a lafami andeye. Lafabrik de Saint-Jean tenir a inform bann konsesioner ki enn evaliasion konsernan bann dega koze par inondasion li ankour. Lafabrik, aktielman, zot esper aksepte bann anterman apartir samdi le 11 novam, selon bann konsesion ek pratik, ek bann kondision meteo si permet. Ena osi bann demann lanterman, zot pe trete par ka par ka, lakse simitier li inikman rezerve pou bann lanterman. Ou finn sirman remarke, soley inn retourne lor laplipar parti pei. Lavey de fort pli finn tire azordi 1h15, bann Morisien ek sirtou bann ki dan rezion sid, sid-wes, finn profite pou fer netwayaz apre bann gro lapli ki'nn abat lor Moris mardi ek merkredi. Bann tras gro lapli ankor vizib zordi gramatin dan Souillac, enn de bann lokalite ki finn plis touse lavey. Amita ankor sou lesok, so lakaz ek so restoran finn konpletman inonde. Netwayaz ki finn koumanse yer finn kontigne pandan tou lazourne zordi. Amita finn kapav kont lor led bann ponpie ek bann prepoze konsey distrik. Lemond pe pas dan bann difikilte, bann zafer pli difisil ki sa, vedir nou bizin fer fas, kouraz. Mo gagn led District Council mem premie e legouvernman definitivman, parski zot vinn rann nou vizit, e apre sa, nou trouv tou bann zafer inn pas vit, nou gagn lekip netwaye ki'nn donn nou boukou, pe ankor donn koudme, be sa se kiksoz ki mo remersie. Enn tigit pli lwin, Madov, li, bizin repar so mir. Li pe anvizaz osi bann lezot travo pou mie sekiriz so lakaz ek evit bann akimilasion delo. O nivo nou, nou sitwayin, nou pou esey fer enn demars pou koumsi kapav fer enn retaining wall. Alor, yer osi isi, kouma zot kapav trouve, sa mir la kareman inn rase, me nou bizin refer tou sa lalignman la bien, koumsi li kapav anpes andan la osi soude ale. Ek sa dalo la, nou kapav ranz li bien pou koumsi pa gagn otan dega. Botan pou kontigne sa vandredi la, me wikenn Divali pou kapav gri, kouver ek plivie, selon stasion meteo Vacoas. Pour les prochains 24 heures, latmosfer la, li pou res plito instab, donk letan la, li pa pou sanz boukou a konpare a azordi, me enn tipe pli so. Dan larezion de Port-Louis, nou kapav ariv mem ziska 33 degre kom tanperatir maksimal pou demin. Lerla, pandan le wikenn, apartir de samdi, nou pe atann ke bann dot niaz asosie a enn res dan sistem frontal pou koumans apros nou. Li pou koumans gradielman, letan pou deteriore apartir samdi, me li pou persiste ziska dimans, e nou kapav dir an debi de zourne, epi gradielman letan li pou ameliore gradielman. Bizin res touzour vizilan pandan sa wikenn preparatif pou lafet de Divali. An debi de sware azordi, dan Sin Zilien Dotman, bann manm Galo Rajput Mahasabha finn selebre lafet de Divali e Rishi Nirvan Divas, kot linvite doner a sa bann selebrasion la, se le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, enn sware kiltirel marke par bann san ek bann dans interprete par plizier group. National Women Entrepreneur Council pe organiz enn vant prodwi ziska demin lor lesplanad batiman Emmanuel Anquetil dan Port-Louis. Obzektif, promouvwar lotonomizasion ekonomik bann madam. Anviron 70 madam antreprener pe partisip dan sa salon la. Dan sa lafwar la, ou pou trouv tou enn panopli prodwi agrikol, artizana ek abiyman fabrike par bann madam anrezistre dan National Women Entrepreneur Council. Li enn best pou nou parski sa permet nou pou montre nou savoir-faire o piblik. E mwa, mo bien kontan, nou gagn kontak avek bann imin, e nou travay si marse, nou gagn komann de bouche à bouche. Nou fer bann prodwi avek noni, bann Morisien kone fri torti a Moris, se pou douler, varis, rematis, ou gagn li pou diabet, kolesterol, tansion, mem ou gagn bann delwil seve, si ou seve pa pe pouse. E ou ena so infizion pou balonnman vant, lakonstipasion. Se gras a NWEC ki nou finn ale, nou finn swiv kour e li donn nou osi ouvertir pou vinn anver piblik, propoz nou bann prodwi, propoz nou, li ankouraz nou, nou antan ki fam antreprener, a toultan li met nou an avan. Lobzektif se amelior vizibilite sa bann ti lantrepriz la ek promouvwar devlopman bann fam antreprener. Nou ena boukou bann nouvo, bann nouvel fam antreprener ki anrezistre avek nou. Ena lezot bann proze ki pe vini, lezot bann expo vant osi an desam pou Lanwel ki pe vini, pou ena koumsi plizier platform ki nou pe met an plas. Alor nou invit osi lezot bann madam ki pa anrezistre avek nou, me la li enn lokazion, vinn ver nou, vinn anrezistre, zot pou gagn bann platform parey. Minis Kalpana Koonjoo-Shah ti sir plas sa zedi la pou ankouraz bann expozan. Nou donn loportinite bann madam pou zot vinn expoz bann prodwi, fer enn zoli travay. Mo bien satisfe, mo trouve ki nou gagn ankor bann nouvo madam set ane si ki vinn gagn loportinite vinn expoz ek vann zot bann prodwi. National Women Entrepreneur Council existe depi 1999. Li ofer bann program formasion dan plizier domenn. Gouvernman finn angaz li dan enn mision stratezik ki viz a redwir nou depandans alegar bann sours enerzi non renouvlab. Par plizier mezir inn met an plas pou promouvwar bann sours enerzi renouvlab. Nou dir ou tou dan sa reportaz la. Lor sa sit la, ena trwa batiman prinsipal. Lor twa de sa bann batiman la, enn total de 1730 modil fotovoltaik avek enn kapasite 550 wat kret pou kapav instale, ki pou donn enn kapasite anviron 0,95 megawatt kret. Lenerzi ki pou prodwir pou inzekte dan rezo CEB, enn proze ki trouv dan kad DBM Energy avek pou lobzektif kontribie a rediksion lanprint karbonn ek emision de gaz a efe de ser. Se enn investisman masif ki nou finn fer, parski nou finn bizin pran bann loan, gouvernman inn donn nou enn tipe bann seed money, e la, kan nou pou vann sa, sa pou rekiper enn tipe nou bann investisman ki nou pe fer. Enn investisman dan le greenfield, sa nou pe expect ki li pou al omwin enn 15 an. Si nou pe fer lateknolozi pou nou lavantaz, pou nou harness soley, li enn gran lavantaz pou nou lekonomi dan de fason. Enn, se nou lekonomi an term de prodiksion, nou pe prodwir nou prop lenerzi. Deziem, nou pe anpes nou deviz etranzer dan fason ki nou pa pe inport lenerzi dan fossil fuel, e sa li fer enn gran lefe pozitif lor nou lekonomi. Pou minis Joe Lesjongard, demokratizasion prodiksion lenerzi li inportan ek li dan kad lobzektif gouvernman pou atenn 60 poursan lenerzi renouvlab dan so mix energetik disi 2030. Pou ariv sa lobzektif la, partenaria piblik-prive li osi inportan. Ena bann diferan skim ki pou permet bann lezot akter rant dan sa sekter energetik la. Mintnan, mo dir osi ki pou bann dimoun ki pena lemwayin, sa isi, zot pou kapav prodwir. Par exanp, bann dimoun ki tom sou rezis SRM, ena enn skim spesifik kot pe donn sa bann pano soler la gratwitman e zot kapav prodwir ant, anou dir, 1,5 a 2 kilowatt denerzi. Ziska azordi, 60 poursan linstalasion fotovoltaik inn konplete. Linstalasion pou termine disi desam 2023. Nouvel deor aster, dan Lamerik, bann akter ek bann gran studio Hollywood, zot finn reysi trouv enn lakor ki'nn met fin a lagrev ki ti pe paraliz prodiksion fim ek seri dan Lamerik depi de lon mwa e ki finn kout bann miliar a lekonomi amerikin, finn anons le sindika bann komedien. Enn bann sedev de Pablo Picasso, Femme à la montre, finn vande lor enn anser yer pou 139 milion dolar dan New York. Anou koz nouvel letan aster. Sitiasion zeneral, bann niaz ki pe vinn depi nor-es pe inflians letan lokal diran aswar ek demin matin, pou ena bann period niaze avek bann avers sirtou lor nor, les ek lor plato santral, bann avers osi lokalman modere. Tanperatir maksimal li pou varye ant 25 ek 27 degre Celsius lor plato santral ek 29 a 32 degre Celsius lor litoral. Lamer li pou azite andeor resif avek bann vag lord 2 met. Pandan loraz, li konseye a piblik res alabri e evit bann plenn, bann randone ek bann sorti lor lamer, ek sirtou napa abrit anba bann pie. Mare ot, 23h06 ek demin 11h22, mare bas 17h26 ek demin 5h08. Soley li pou leve demin 5h23. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.